kitangsapna zong kipai in mataw. Bangbang ahi zongin ah Zokai Workshop bial tawh Thuampui nisuahna nitumna bial tawh tua le khat koi lai? Bawngkawn lamtung. Bawngkawn lamtung teng maw? Hih ci-in ah en le hang hong pai ding teng lo i theih hi na. Ahi hang hong pai kim lo veve hi na, ahi zongin ah mi khempeuh pai kim theih zong hi pah kei na. Tua hun pen bangci ding a, a piangthak dingte a paipai hi mai maw? A piangthak khol lo ding le a hi ci ding dan te pawl a i ngaihsut, i vei mahmah te pawl lah hong pai khol lo. In hong pai ding a i utte lah hong pai khol lo in ah. Tua ciangin ah camp khawng zong bawl le hang i lamette hong pai khol lo in ah. Ei, bangci ding a, i upmawh loh piangthak khinsa tua dan bang khawng kipai in ah. Tua ciangin ah pawlpi sung khawngah bang a crusade khawng zong bawl le hang tua dan bang khawng mah hi pian to kawikawi in ah. Ahi zong tua khempeuh sung panin ah na bel en theih khol om lo in ah Pasian na khempeuh thei ciang in en Topa maipha na zong zong le hang ni khat ni ciang mi khat tawh hong dang ta ta Pasian lam hong ngat hun om veve ding. Tua ahih manin lungkiat loh ding mah a thupi pen le a manpha pen hi cih tuni-in ah hong pulak nuam le tuni-in ah ei teng sungah zong in tutungah i thulu ahi, Pasian ta taktakte pen kithuhilh, kitawsap ci dan maw? In tua ciangin ah zawng tate pen tua zahpi in ah ki-awlmawh khol lo cih thu hi lai-ah Hebru sungah tua pen ngaih i paipih hi in ah. Tua tawh kizui in tuni in ah ei pen zawng ta hiam, ta taktak i hiam cih pen i nuntakna sungah i kisik ding a thupi hi guai. Halleluiah. A hangin bang hiam cih leh tu-in ah pen zu ne lo, zatui zang lo, tep le muam nangawn zang lo ta dingin pen piangthak ding, piangthak lo kici ding pen haksa mahmah mawk in ah. In a yang a la ei la nan na piangthak lo khol lo ci dan bang khawng i nuntakna sungah na om thei, kilang khawng thei. Tua ahih manin hih pen home crusade i cih khawng tua dan bang ding a a manpha mahmah hi in ah. Tua hi in hih Mizo gam sungah zong tunai teng a bel hong pawh nawn kei, nidang a pen home crusade zang thei zel uh ahi ve uh aw. Hih Synod Revival speaker te Samun innkuan khat in ah a veng a pau te, a tam teng pau la pui in ah a hiang innteekpa innteeknu piangthak lo ciang a amau tua teng in veng a pau teng samkhawm in amau innkuan ko kisam kei man a cih ding lah a na maw, maizum uh ciang a midang teng samkhawm a tua dan a home crusade nei a, a betpih mahmah innkuan honpi khat sung tua dan bang om thei. Tua hi in, bang hang hiam cih leh pianthak lohna i cih pen kua kua i zong kitel e maw? A piangthakte la kitel mi hi lo, ei le ei kitel maw? Piangthakte kitel, piangthak lote zong kitel. Tuate tu hun a pen piangthak lo pen khet mi nawn lo in ah, tua ciang a mi khempeuh kei piangthak ing kici kim lel in, ahi zongin ah tuni takin ah i kigen nop in bang hiam cih leh kei pen ta taktak ka hi hiam, pianthakna sungah a om takpi mah ka hiam cih pen tuni a i gen ding Pasian kammal tungtawn in ah i lungsim ei le ei na kisittel ding hi hang. Tua ahih manin tua hi leh, tua dan bang i hih nak leh nang le kei ading tuni pen i home crusade pen hong manpha mahmah hi hi cih tua hong pulak le hong gen masa nuam hi ing. Hih lai-ah Hebru a lian 2-na en sin dih ni. Hebru a lian 2-na eite hong makai in i upna a hong piangsak 12:2 maw? Upna a hong kicingtaksak Jesu mitsuanin nei ni. Mailamah a ngah ding lungdamna hangin maizumna kihta loin singlamteh tungah sihna hong thuak a, Tu-in Pasian tokhom taklamah a tu hi ci. A hiang ei Lai Siangtho hih lai pen ka deih bang lian kei na, upna a piangsakpa, upna kicingsakpa Jesu mitsuanin en gige ni ci maw. Hih lai ka deihna pen bang hiam cih leh, pianthak nadingah na a sem pen i Topa Jesu hi. Upna a piangsak maw. Tua ciangin ah aman piangsak bek lo in ah, upna kicingsak. Tua ahih manin tuni-in ah kan rinna siamtu le tifamkimtu ci ahi ve Mizo Lai Siangtho ah zong. Ei a, Pa Kham Pu a Lai Siangtho tawi sungah tua dan mah zong gelh in upna piangsakpa, kicingsakpa ci-in. Tua hi in i Lai Siangthote zong khat veivei pawlpi sungah khat veivei zong kong gen khin a, Lai Siangtho pen neih, version tuamtuam neih kul hi guai maw. A hangin bang hiam cih leh pawlkhat a hoih mahmah om in ah, tua dan bang pen tun Tedim EBC pan a kibawl Lai Siangtho bu 100 le bu 50, bu 150 ka vaikhak in ah, tua pen hih lai ei kiangah kizuak in ah, tung kikhawng mel lo in ah, sawtna teh ei Delhi khawng pan ei zongin, tua ciangin ah hih khualzin gamvak zaw deuh ten Lai Siangtho nei lo ten ah na tuahto un ah, ei pawl sungah lei, ei pawl sungah a inn bulah a lei mel om lo ve. A hiang tua Lai Siangtho pen hoih mahmah ahi ve. In, tua ciang tun zong hilhcianna in Kawlpi panin ah, Sia Go Nangte kiang vaikhak in ah bu 100 le bu 20. In tua zong i lei lei mah hiam bel thei keng, 110100 a kizuak hi in ah, tua zong hilhcianna tawh kithuah ngiat hi. Tuate pawl pen ngah ding a baih vet lo hi in ah, in tua ci dan banga Lai Siangtho bu hoih hoih nono ei pawl sungah zong hong om toto hi in ah, tun hih lai zong, hih zong a hoihna honpi khat om in ah, a hiang hih sangah a hoih zaw deuh pawlkhat laimal maw, tua dan bang om kiukiu in ah, tua ci dan bang khawng Lai Siangtho pen bangci ding a, nei thuah thei lehang, enkak thei lehang, aw hih pen i gil zaw ei, cih zaw ei, i cih thei khat pen tua dan bang i zat siam nading a pen Lai Siangtho tuamtuam nei leng tua manpha hi in ah, tua hi in ah upna a piangsakpa le upna kicingsakpa Jesu mitsuan gige ni. Mailamah a ngah ding lungdamna hang maizumna kihta loin, singlamteh tungah a sihna hong thuak a, tu-in Pasian tokhom taklamah a tu hi ci. Mailamah a ngah ding maw, hih lai-ah maizum ding kihta loin singlamteh tungah sihna hong thuak. Bang hangin? Jesu sihna hangin ah mi khempeuh in gupna a ngah theih nadingin i Topa Jesu in tua maizumna pen kihta lo. Halleluiah. Amen. Maizumna i cihte bang maizumna om a hiam? Topa Jesu pen singlamteh tungah a kikhai mawk hi lo in ah, tangkuak sitset ah puante suahkhiatsak in ah, kihawkkhia in, hih bangah singlamteh khawng Jesu si, a kikhaina khawng a kihawl ciangin bel ahih leh puanten khat tengsak zel uh hen maw. Puanten khat tengsak zel in, Mizoten fen pereng a ci uh tua dan bangte pawl kitengsak in ah, a hiang a taktak a pen tangkuak hialhial a, Jesu pen singlamteh tungah a kikhai ahi ve. A mainat le sak thu tuam hi hen no. A tua bek hi lo, maizum huai mahmah tangkuak a kikhai sitset cih mawk pen, tua dan bang dinmun zah dong khop a a zum huai nuntakna hi ta mah leh, nang le kei zum ding tangin Jesu in singlamteh tungah hong thuak in, bek tham lo natna nam khempeuh a na thei bang penpen a hong thuak in ah, tua thuakna sungah zong a nat tung ama nat dawn ding nangawn Jesu in ah dawn nuam lo, ne nuam lo cih mawk pen bang hang hiam cih leh, tuni-a nang le kei i thuak ding haksatna khempeuh pen nat dawn Jesu ahihna i tel theih nadinga, halleluiah, a dawn bek hi lo in ah hong lakkhiatsak, hong paihkhiatsak, i zum nading khempeuh singlamteh tungah hong na puakkhiatsak Jesu in ah, tua a um mi khempeuhte a dingah ta hihna Topa'n pia ahih manin, tua ta hihna sungah pen Pasian nang le kei hong koih theih nadingin, na dang bangmah hong kal lo in ah, lamet nang tungah a dang bangmah nei loin, Tua nangawn ah zong Jesu i up a i muh theih nadingin pen Jesu in ah upna nang sungah hong piangsak. Halleluiah. Amen. Tua a um khin mite pen Jesu a tawlngak semsem theih nadingin Topan upna zong kicingsak lai. Kicingsak, a piangsak pan kicingsak. Tua man tua dan bang mite pen kuate hiam cih leh Pasian ta a kicite hi ve guai. I pianthak nadingin pen upna neu cik khat, an kam tang cia zong a ban lo upna tawh vantung kam kitung thei ahi ve. Tua pianthakna i cih pen ol mahmah in ah, baih mahmah in ahi hang, leitung mihingte in ah haksa ngaihsut lua. Ei neih zawh ding le, ei gual bang ki-it zo kei inteh. Ei gual bang bangmah kiphawk kei inteh. A tua upna i cih ziau lel khawng tawh tua dan hi thei kei inteh cih pen dawimang pan a tuamtuam a khaici hong tuhtuh in tua dan bang tawh i nuntakna sungah, hih ci dan bangin ah, hi lel e cih ziau tawh i nuntakna kalsuansak in, ahi zongin mi khat peuh pen a pianthak ding ciangin lunggulhna khat in kaisak mawk ahi ve. Tua pen keima pan teci hong pang leng, ka nuntakna sungah zong kei pen ka pianthak ma pek a kipatin, ka naupang Sunday school ka pai a kipatin pen Pasian thu pen za nuam valval lo napi in a hiang piangthak nuam mahmah khat a om ka hi ve. Tua ka pianthak nop hang a la piangthak thei taktak lo. Kei a lut zel in a tua dan bang ka om ciang a, tua dan bang ka ngaihsut ciang, tua lai-ah pen upna khat pen ka nuntakna sungah Topa lam hong kai ding khat, upna a piangsak pa Jesu hong na tonpihpih. Halleluiah. Amen. Ahi hang amah tua upna pen a taktak a Jesu kiang a tun kei a le upna kicing hi zo lo ahih ciang a, tua in ah Jesu kiang i cihte singlamteh phung ka tun ding dong a ka nuntakna pen hong na makaih. Ahi hang nidang a bel keima i bangci ding a singlamteh phung tung loin ka lawplelna khawng piangthak kisa kha e. Maw, keima i kahna khawng khat peuh pen piangthak kisa in a, zukham sul khawng peuh a kap netnut in um in ci-in tua dan bang khawng a zan kimpi pian nu le pa khawng phong in a, i piangthak ta ci pong mawk in a, tua dan bang a pate khawng bang kap nei nai kei e. In ma bang tho in a, ningsang nai khat khawng a, ei zukham sul tawh maw, i lawmte kiangah Pasian thu kigengen tua dan bang a, hin a, a zingsang ciang a phawk a nei nawn khol lo cih dan bang. Tua a hiang tua khawng zong a pen tua dan bang a pen Kha Siangtho in pen hong na kaikai khin ta, hong na manman khin ta. Pianthakna lian ka tun nai loh hangin tua in pen Kha Siangtho in ama lamah hong na kaikai na na hi cih pen ngaihsun ka hi ve. Aw, tua pek a kipatin kei pen Topan hong na manman hi ta maw. Sunday school khawng a pai in a, ut lo pipi a pai zel in, in tua dan bang khawng a Sunday school siate i thugen khawng ngai in a, amau pahtakna khawng khat veivei kingah in, a hiang a lawm le gual tawh kikhawl le hang leitung ngeina mah i nuntakna sungah ei ut dan bang kinungta zel in a, a hiang i lungsim tawng khat a pen Pasian lau kiukiauna. Gentehna, mei khat sumit ding, a vekpi sumit dingin, a hiang inn sungah pen dim light khat maw taw, a san khat pen tang kiukiau in tua pen kimu sitset lo napi in a vang a kimu dan bang pian a, ei sungah, ka sungah pen tua dim light kide, a hiang tang siang taktak nai lo in, tua in pen kei sungah tua dan bang a Pasian Kha Siangtho nasepna pen om khin a, tua dan bang ngaihsutna nei ka hi lo. In tua dan bang hi to in a, tua dan bang teng tawh 95 ciang, kei zong tua in kum 19 pha in a, tua ka phak tak ciang a ka nuntakna sungah Topa kiangah khensatna nei in, keima i nuntakna sungah, aw, hih teng khempeuh pen Topa tawh ka kikal hong siasak leh hong na nawngkaisak hi mawk ve ci-in ah, in ka nuntakna Topa mai khensatna nei in, Jesu ading ka nuntakna bupi ap nuam hi ta, khensatna bawl. Tua in ah keimah pen bangci leh lawp ve, vanna zong om tuan lo, ahi zong kei Jesu hong it hi ta maw taw. Tua tan vei bang hang ken amah taisan a, amah nusia na om om mawk ka hiam ci-in ah, ka mawhna khempeuhte kisik in, Topa kiangah, Topa aw, hong maisak in ci-in ah, kei guakin Topa kiangah ki-apna nei in. Tua ni a kipanin ka nuntakna sungah Jesu a dingin nungta ding ci-in ah khensatna nei in ah, tua upna tawh ka kalsuan leh Pasian in tua upna neucik khat pen thupha hong piaksak in ah, 95 ka pianthak pen 96 ciangah kha baptaina ngah e. Tua dan bang ka nuntak ngom toh tak ciang, tua ta hihna pen ka neih khit takteh, nidang a piangthak ing e ka cih dan hi nawn lo in ah, tua khit a kipatin pen ta hihna pen ka nuntakna sungah om in, thanem thei nawn ngiat lo cih hi lo in, ka thanem hun om e. Pasian deih lohna bang ka nuntakna sung, ka kalsuan khakna sung, keimah mimal zong om mah. Ahi zongin keimah nuntakna sungah pen bangci dinga hong kitawsat ma-a Topa kiangah ciah kik. Halleluiah. Amen. Hong thuk kithuhilhna tawh ka nuntakna pen hi mawk mah ta a maw, Topa aw. Bang hanga ken nang tawh kigamla a, bang hanga nang hong teel khin hi buanga bangci hi dan banga kalsuan kha mawk ka hiam cin ka nuntakna Pasian kiang ki-ap kik in. Tua in ka nuntakna tha pen hong dim kik e. Hong dim kik in, aw cin Topa tung. Tua in pen bangci dinga Pasian i itna i ngaihna hong khangsak e. Halleluiah. Amen. Tua pan keimah i nuntakna hi cin ka et ciangin ah Pasian ta taktakte pen, ta taktakte pen lampel pial kha thei inteh, puk thei kha inteh. Ahi zongin puk suak lo ding hi. Halleluiah. Amen. Tua ka cih ciang bangci in Pasian ta taktak hihna pen i sungah teci a pang om hi ve aw guai. Teci a pang om hi ve aw. I nuntakna sungah tua pen bangci ding a tua i sungah tua na bang i nuntakna hong om takteh, tua ta hihna pen i nuntakna sung Pasian in ah hong na ciapteh sak bek tham lo in ah Kolose sungah bangci, eite nuntakna pen Khrist Jesu tawh Pa an sungah kiselcip hi ci hi ve. I nuntakna taktak pen Jesu Khazih tawh vanah selcip a na om in, tua kiselcip pen cikmah hun a kuamah i kaihkhiat theih nawn loh ding, lakkhiat theih nawn loh ding. Halleluiah. Hong na kiselsak na na hi mawk e. Kua tawh? Jesu tawh. Halleluiah. Tua ahih manin tunin tua dan bang nuntakna pen Topan hih pen bangci ding hiam, security of salvation cin Mangte na gupna hong kikepcinsakna maw. I nuntakna sungah tua pen Topan hong na koihsak na na hi na. Hih Hebru Lai Siangtho sung pen simsim leu cin, a lian 6na khawng, a lian 10na khawng limtakin sim leu cin, mi khat peuh in maw, bangci dingah Pasian vaksakna ngah, enlightenment ngah khinin, upna in Topa Jesus Kha Siangtho zong ciam khinin, nopna khempeuh ngah khinin, ahi zongin aman a tawpsan kik leh cih thute khawng a tuamtuam na na gen in, 10na sung khawng zong mun pawlkhat ah na na gen in ah, a lian 10na sungah. Hih Hebru laigelhpa in pen mi khat peuh in Pasian nung a zuih khit ciangin tawpsan kik leh, cih takteh hih pen pawlkhatte na kitawpsan kik thei ciang ngaihsun e maw. A hiang ken ka gen nop in bang hiam cih leh, min Pasian ta taktak ahih leh aman a tawpsan hang a sungah a tawpsan thei lo om khai ci. Halleluiah. Amen. Tua i nuntakna pen tuni-in ah pianthakna i manphatna hi ve guai. Tua takteh hih lai ah pen a lian 12na sungah pen ciantakah hong kensuk kik in, ta taktak ahite pen i thuhilh, kitawsa. Tua dan bangah kihilh a hiang zawlta kicite pen, zawlta i cihte pen bang hiam cih leh, piangthak kici napi a, Pasian i sawltak Paul in bang ci lai hiam cih leh, Korin sungah i Pasian i theih khit ciang hi loin, Pasian mi theih i hih khit ciangin ci sese hi maw. Tua tak ciang Pasian i theihna ciang bek ah pen, ciang bek ah pen Topa na lungkim hi loin ah, ama mi theih i hih ding pen a na thupi ve aw guai. Tua tak tuni hih lai khangnote, nute pate kuakua hi zongin ah, Pasian a theihte bek hi lo dingin Topa theih i hih ding thupi ve guai. Tua takte hih lai-ah pen bang ci ta tua i Luka sungah mun khatah pen, banga sumtang mansuahna gen ahi ve maw. In mun khat ah pen bang a, i tapa taimang hong gen in ah, tua khit ciang mun khat ah pen, bang hi ta, tua namthup mansuahna hong pulak in ah, tua lai mun ah pen tuni a ka gen nop pen tapa taimang pen i theihsa ahi hi. Amah unau nih pha in ah, a pa kiang pan a ngah ding bangci ding ah, a gote pen a pa kiang va ngen ahi. Pa aw, kei tan ding, tuate va hawmsak in ci in ah, a pa in phau tak a pia in ah, a piak khit ciang man tua khempeuh sum suaksak in mun dang ah nuam tak ah, gam dang ah va pai in ah, tua khempeuh zang. Tua takte a zat tua a sum khempeuh a bei lian leh tua gam ah kiau tum tawh kituak ci sese hi. Tua pen bang hang? Ta taktakte pen i taimang ciang kidaupai den lo hi mawk ahi. Kilawhcing den lo, ma kitung khin den khol lo. I haksatna le tua gam haksatna tawh kituak lianlian in Topa kiang lam i ngah theih nading chance pen Pasian mahmah in zong lampi hong na khunsak zel hi ve aw guai. Halleluiah. Tapa taimangpa zong amah ut a nuam ah va gamta in, a duh a deih teng ne in, ut dandan a va gamta in, tua hun lai-in bel bang thu bang lai gen zongin a kici thei lo hi nge. Tua dan bang dinmun i nuntakna sungah zong i om hun tam ding hi. Ahi zongin ah i nuntakna sungah i theih dingin bang hiam cih leh, tapa taimangpa tua lai-in zong kuaman amah zong kiphawk tuan se lo. Khial ngei mawh in ka pa kiang panin kei taimang la hi mawk ing a, cih theih nading a sungah bel om napi in, ahi hang a neihsate tam lo lai mahmah ahih ciangah a ciasa zong dam in thahat lai ahih manin tua lam peuhmah awlmawh kha lo hi. Ahi zongin ah a neihsa khempeuh a bei takteh tua gamah kial hong tung ta sawnsawn. Nidang a lawm a gual a it a it mahmah teng khempeuh in ah kitheih loh bawl in kuaman awlmawh nawn lo. Amah guak a kinusia hi ta. Amah pen khualmi zaw mah lai tua gamah. A sawnate kilungkial in ah, hih bang tawh piang kenteh cin na sep ding zong a om leh, miaupa khat in, vokte cing ding a kipaisak ci ven maw. Vok cing ding a va pai in, a iang tua vok cinna nangawn uh an kipia lo ci lai maw. An kipia lo a om ciang, mihing pen guai, i lametna a bei taktak teh kua mi i hiam cih pen kitel hi guai. Mah zong lamet bei ta, kilkial lo kei ta, vok ante piak ciangah, vokte in nek bek gapte a muh ciangah, lawmpa pen a gilkial a duh gawh kei. Duh gawh in va nek pih bel kici sam lo. Vok an zawzen va nek, va nek ding lah hihsa lo, a iang a gilkial lo mahmah in duh gawh kei. Tua laitakin ah vok an nekte pen hihte sawp siang ning in, hih siang ning cih lam sanga tuma a mai dinmun pen hong phawk kha hi. Halleluiah. A pa inn sungah a nasemte in ah an gaih zawh loh, meh gaih zawh loh tampi tak om a, bang hang a kei lah puksia om sesen ding ka hiam, hong ci ta hi. Ngaihsutna hong nei thei ta, hong lungleng ta, a lungsim a kha dangtak lo ta, tua mun santakah ngaihsutna saupi tak hong pai ciangin, tua pen bang pan hong piang hiam cih leh, hih lai-ah, Jakob a lian, James, a lian 4, James a lian 4, a neu 5-na ah Lai Siangtho sungah, eite sungah a hong guattuah kha pen Pasian in ngai mahmah hi ci-in kigelh in, a kigelhna a mawkna in gelhsa na hi uh hiam? Eite sungah Pasian in hong got kha pen Pasian in ngai mahmah hi ci uh. Halleluiah. Pasian in i sungah kha hong guan in tua pen i thanem ciang Topan ngaih cihtak a ngai, tapa taimangpa zong a sungah a kha Pasian a got pen hong lungleng ta, hong khuangaih kei ta, nuntakna sung hih dan bang mawk piang lo dih ve aw, ci-a tua hong ngaihsut ciangin ah bang piang hiam cih leh khensatna hong nei. I theih ding a bang hiam cih leh, Topan pen, mi pen, ama tate pen bantang kaih ngei lo. Ei khensatna tawh ama lam hong ciahsak veve hi aw. Gupna i ngah nadingin i khensatna pha loin gupna kingah thei lo. Kha Siangtho huhna amah tu hun pen, mi Kha Siangtho pen, Kha Siangtho lo tawh hi thei lo. Tu hun pen bang hun hiam cih leh hehpihna, Pentecost ni a kipat in ah rapture hong tun masiah pen hehpihna hun ahih ciangin ah mi khempeuh tungah Topa hehpihna kilang. A hong kilang napi in bang hang a mite in ah Pasian awlmawh lo. Pasian hehpihna awlmawh lo in, a hiang pawlkhatte na awlmawh ahih ciang Kha Siangtho nasepna om den tua na awlmawhte in ah ama nuntakna kiphawk thei in, a hiang a kiphawk laitakin khensatna a neih tuan kei a leh Pasian hehpihna ngah lah thei veve. Tunin hih lai-ah en lehang Pasian hehpihna khatte in ah tam ngah phadeuh, pawlkhatte in tawm ngah deuh ci om ngiat lo. Topa hehpihna pen a kikim a Topa hong pia kai. Halleluiah. Ahi zong ama nuntakna sungah, ama i khensatna dan bang lungsim sungah a awlmawh lote ah pen tua hehpihna in ama nuntakna kai zong, ahi zong Topa hehpihna lam a ngaihsun khate in ah, aw, kei lel Topa nong na it hi mawkmawk ci-in ama nuntakna hih dan bang ka om den ding pen piang kei ci hong thei in tua pan a khensatna hong nei in ah, tua khensatna hong neih ciangah Pasian a it phadeuh ding tawh kibang e. A hiang it phadeuh hi tuan lo, hong itna kibang. Halleluiah. I vekpi a Topa hong itna kibang in, tua hong itna kibang sung pan ah mi khat pen tua Pasian itna hong phawk hong theih ciangin ah amah in khensatna hong nei in, a gamtatna khempeuh kisik in, nusia nuam in, a nuntakna Topa in khensatna hong neih ciangin tua in ah Topa Jesu khephung hong tungsak ahi ve. Halleluiah. Tua manin tuni in ah, bangci ding a, mi pawlkhatte in Kha Siangtho in kai in tua ci, tua ci, tua mah kaih tuam hi tuan lo, Topa hehpihna pen i vekpi a kibang a Topa in hong koihsak hi. Tua takte nang teihtelna pha loin Topa in nang tungah mawhpuakna la thei lo. Jesu mun i ot kei, Kha Siangtho mun i ot kei a leh pen aman bangci ding i nuntakna sungah hong makaih thei lo ve. Tua man tuni in ah amah mun i piak naknak a leh bangci Kha Siangtho in a makaih mite pen kuate ci ta? Pasian tate ahi hi. Kuate Pasian Kha Siangtho in makaih? Pasian tate hi. Kha Siangtho in makaih. A hiang Pasian ta khempeuhte Kha Siangtho in makaih hiam? Makaih lo ve. Pasian Kha Siangtho mun a pia peuhpeuhte pen Topa'n makaih hi. Halleluiah. Amen. Tua takte tua Kha Siangtho deih ngaungau. Tun hih lai ei teng i en ni ci leng piangthak hi le mah i vekpi a piangthak hi. Ahi zongin ah Pasian i theih dan pen kibang lo ding ahi. I thangah dan zong kibang lo ding. Bang hang a kibang lo hiam cih leh Pasian hong itna pen i nuntakna sung om tek hi napi in, ahi zongin nangmah i munsan takah i munsan ciatah mun i piakna zahzah in Topa nang sem na na hi ve. Halleluiah. Mun na piakna zahzah Topa nang sem. Tua ciangah leitung mi pen Topa laisak zel bang, it tuam nei lo, ngaih tuam nei lo, bat lah nei lo, san lah nei lo i cih den kei pen tua na na hi na. Amah Topa Kha Siangtho na khempeuh kibang a hong pia in, Topa in hong piak kibang hi napi in ahi zongin pawlkhat kei bel hong it taktak lo ding hi lo. Ahi tua i cih pen bang hang hiam cih leh khial kisa lo in, mawh kisa lo in, ahi hang tua pen Topa kiang a tung dekdek na hi zaw, ahi tua bang mite pen kei bel Topa hong it zo taktak lo hi. Kei bel Topa in taisan ta hi, kei bel a hehpih huai mi i cih pen tua nangawn zong pen Topa kiang tun baih nang na hi zaw ahi. Tua na mel zong thei khol lo. Ama om om a om lel in, ka kikhawm ding la ci lo. Ai ke thu ka ngen ding la ci lo. Lai Siangtho ka sim ding la ci lo. Ama miaumiau a om a, a thanemna la thei tuan lo, a thahatna la thei tuan lo, la piangthak tuan khol lo, tua dan bang mite sangah kei Topa in taisan ta in teh ci a, a nuntakna kiphawk kha mite pen a nuntakna Topa kiang ciah ding pen tua dan bang nai zaw ahi. Tapa taimangpa zong ama nuntakna sungah tua dan bang theih tak ciang Kha Siangtho hehpihna ngah ahih manin ama thu tawh a ciah kei buang leh ciah nading lampi om nawn lo ciangin, bangbang ahi zong kei hi la bang hangin puksia ning ka hiam? Ka pa nasemte na gaih zawh loh tampi om a, kei zong va ciah ning, ka pa kiangah pai ning in, Pa aw, na ta cih dingin zong kilawm nawn kei. Na mai-ah le Pasian mai-ah khial, ka khial khin zo. Na nasemte khat bang keng bawl va ci leng ka pa hong sang zo lai ding hi, ci a ngaihsut nang nei. Halleluiah. Amen. Hu khong vei ven, biakapte, vokte, nekte duh vawh zah dong kawp a om pa pen inn ciah zo lo ding e. inn tung zo lo ding e. A lung a taktakah mihing pen i lungsim in i utna peuh hong tungsak hi. Halleluiah. I deih ahih nak leh, i lunggulhna ahih nak leh, i sawm nak leh hih zawh loh khat zong om kei ve aw. Mihing lungtang pen pha mahmah hi guai. Tua ahih manin tua a pha mahmah lungtang in pen bigate tuh gawp phu khawm vei a, kholnel suak a tua dan bang a om pa, a tung zo nawn lo ding pa pen lungsim khensatna hong neih tak ciang, amah zong tua mun panin ah hong kithawi in a inn lam zuan hong ciah vingveng ahi. Halleluiah. Amen. Ai Pasian hehpihna pen ama tun zawh tan ding pen Topan thei ahih mana, a pan a gal khat panan a na et leh gal nun ma pen ka tapa hi mawk lo hiam? A lam pai dan, a om dan, a hoih dan na khempeuh ka tapa hi lo hiam ci-in a gal et in, a pan a tapa muh ciangin va delh in ah, a delh ciang va phak ciangin ngawng kawi ahi ve. A pan nam ahi ve. Mizo Lai Siangtho sungah bang ci hiam cih leh, a ir a cuk tua, a fawp ngawih ngawih a ci lai lo. A ir cik cuk tua hi lai. A ngawng ah kawi, tawp ngau ngau hi mawk ahi ve. Nam, ei Lai Siangtho lo, nam ci lo maw. A ir a cuk tua, a fawp ngawih ngawih a ci. Bang hangin a pan it cih takah namsia, kihhuai, thumang lo pa, phengtat pa hi kei mah ta leh, a pa kiang zuan a hong ciah pen a pa nuam mahmah hi se nai. Bang hangin amah pen a tapa hi ve. Halleluiah. Tai ve, amah sawl tai lo mawk ahi. Bangzah takin gamtat sia mah ta leh a pa kiang a zot ciangin pa itna na lungdam lua mahmah hi. Tuni la nu le pa honkhat om hang, i tate guai, i tate peuhmah pen min om mawhsak hang, en om mawhsak thei. Min melsiasak hang, ei a ding bel hoih mahmah thei. Halleluiah. Ta i cih nuntakna pen bangzah takah manpha. I tanu ahi a, i tapa hi zongin kipai thei lo. Pawlkhat in bang ci lai hiam cih, i tate sungah a mi bang lo taktak ki-it deuh hiam cih bang guai ci. Amah a mi bang lo taktak, mi a bang zo lo taktak, sangkah le zong lai a siam lo pen taktak. Tua ciang tate sungah zong a sia pian taktak. A hoihte a it lo hi lo in ah, it in amaute pen ngaihsut huai lo in, tua a hoih pha lote pen i lungsim amau tungah om den kei maw. Tua ngaihsutna tua dan bangin ngaihsut leng pa lungsim bangzah takah ei mihing pa in, nu in i tate tua zah ngaihsun hi leh Pasian a pen i sangah a zahzah nasia zaw ding hi lai. Halleluiah. Tua man tua zah tong kop a itna Topan nei ahih ciangin a tapa bangzah takin gamta khial in ah, sia kei, namsia in, uih kei mah ta leh, vok phungah vok an pia kithalo a om den pa, kisil man cih zong om lo, tua dan bang kialtunna munah om pa pen tua dan bang mun pan a pa kiang ciah tak ciangin a pa lungdam lua mahmah in a pa na lim takah na na dawnin a nasemte sam, hong pai un, ka tapa a si sang tho kik hi, a mangsa hong ciah kik hi. Bawngno thau pen ko unla, khedap hoih pen bulhsak unla, zungbulh hoih pen bulhsak un, puan hoih pen pente silhsak un. Halleluiah. Hih peuhmah pen hih cin liak bawl phot ni. Hong hoih taktak hi, hoih taktak lo, en khia lai phot ni. Kha khat sung tua dan bangah hong taiman kei nak leh a hoih ding ngaihsun in damdam in ah, ni khawng, puan khawng leisak ni in ah, khedap khawng leisak pan ni ci lo. Bangzah takin mawh in khial ta leh, bangzah takin a pan tai, a pa kiang pan tai mang ta leh, a manpha penpen zungbulhte kibulhsak a. Halleluiah. Puan hoih pente kisilhsak in ah, khedap hoih pente kibulhsak in, a lim penpen bawngno thaute kigo in ah, pawi kikhan mawk ahi. Ute naute, tua pen kuate ngah hiam cih leh ta hihna a ngahte. Halleluiah. Topa kiang i ciah kik ciang pa lungdamna lianpi takin om ahih manin, tuni i nuntakna sung i theih gige ding pen a thupi le a manpha penpen ah ta hihna i nei nai hiam? Pasian ta cih nadingin bang kisam hiam cih leh upna. Amen. Upna i cih tak ciang tua mah pai kei ding na sak uh leh hi lo. Tulaitakin i vekpi in upna nei. I vekpi in upna nei. Tua na upna pen Jesu upna ah, Jesu pen ka Gumpa hi, ka Topa hi. Amah lo buang Pasian dang ka nei nawn kei ding hi. Ka nuntakna sungah aman thuneihna hong la hen la, a lian pen Topa hong hi ta hen. Ci-a Jesu na san ciang upna a piangsak hong hi in, tasa hong guan in, tua khit ciang bang hih ding? Hong kicingsak ding i upna. Halleluiah. Hong kicingsak ding ahi. Tua bang Topa Jesu nungzuite zong, Topa aw, ka upna hong khangsak in. Ka upna hong khangsak in. Upna khan nadingah Jesu kiang zong na ngen uh ahi ve maw? Amah tawh kikhut thuahthuah hi napi in, tua dan bangah amaute upna nangawn zong neu lo mahmah ahih ciangah Topa ka upna hong khangtosak in, upna hong piak pen ci kei in ah Jesu kiang na kiko bang. Tapidaw i nuntakna pen upna pianthak upna pen a neu penpen upna tawh gupna kingah thei. Halleluiah. A ol penpen tawh gupna kingah thei. Bangci? Aw, hi maw? Singlamteh tungah Jesu sihna pen kei sihna maw? Ka mawhna khempeuh tua la mai khin maw? Mai khin. Tua a maisa nuntakna pen kei a dingah Topa in hong na pia na hi gige maw ci-a, tua Jesu pen ka Gumpa hi ei, ka Topa hi ei. Tuni a kipanin ama ding ka nungta ding a, amah bek mah ka Topa ka Pasian hi ding hi ci-a lungsim khempeuh tawh um a, a nuai ah bang ci lai hiam cih leh, kam tawh pulak ci. Kan veivei hih kam tawh pulak pen hih ci ngaihsunsun in ah, mi tampi takin khat veivei i haksatna a koh pen pulpit mai-ah piangthak ciah teci panna pen mihing kibang dik lo. Tun en hi ci ei pau nganlan kei hang. Mi mai-ah ding ngei lo ta dingah pen baih vet lo maw? Pianthak nidangah piangthak ding ci-a teci pan ding ci uh ciang a kiling kei din ma tawh a kiling kei. Tuate sanga din loh zawk a ki-ut hi zaw hi. A hiang keimah hih cin ngaihsun kikkik in ah teci panna i cih pen i kamah i pulakna pen, kam tawh i pulakna pen i lawm i gualte kiangah ngeina bang hi nawn lo a, mite zat bang zang nawn lo a, Jesu Khazih a ding i nuntakna i va zatkhiat pen i kamah i genkhiat teci i panna. Tate lawmte tawh kikhawl in ah, lawm, nang na zia kibang, kilamdang sia ci, i mai ngak peuhte kiangah, a pi piangthak ta hi. I piangthak ta. Ka pen bang ci ta mang, mangte witness ci. Witness teci panna. I nuntakna sungah teci i ding pen, i nuntakna sungah a manpha penpen kam tawh pulak. Halleluiah. Tua nuntakna pen thakhat thu ahi pah kei zongin, i nuntakna sungah i gamtatna, i tatsiate tungtawna ei gen sangah mi dangte kam tawh hong na gensak, hong na pausak. Tua bek hi lo a sawtna ciang en zong i nuntakna sungah mi lawm i kinaihpihte kiangah va gen. Aw, nang a piangthak hi khong a maw taw, lungdam sia nge leh hong ci. A om kei phial zongah hong theihpih hi ta uh hi. Halleluiah. Tua man tuni-in ah i nuntakna sungah tua dan bangah Jesu a dingah nuntakna khensatna nei a Topa kiang a zuan mite pen mi piangthakte hi ve. Amah pianthakna i cih pen hih ci hi lai. Jesu up ciang i mawhna khempeuh mai in pawlkhat ten kituat in hi lo. Jesu na up ma pekin na mawhna mai khin. Na mawhna mai khin. Mawhmaina i cih pen i pian ma pek a mai khin. Bang hangin Jesu pen tuma kum 2026 lai-ah si khin, i mawhna tang thi in, tua bek zong hi lo lai. Cika i mawhna mai, lei pian ma pek nangawn in kei nong teel. Lei pian ma pek a kigo zo Pasian tunu ci ven maw? Jesu pen lei pian ma pek a dingah nang a gupna i ngah nadingah amah na na si khin hi ve. I mawhna mai nadingah amah hong na sepsak in, tua geelna khempeuh na na nei khin, singlamteh tungah tua pen na tangtungsak ahi ve. Halleluiah. I up ciang mai hi lo in a maisa upna pen lungdamna thu hi ve guai. Na up ding ciang, na up ciang bek a mai nai lo, lungdamna thu hi lo. Tun lungdamna thu taktak pen tun gentehna bangci hiam cih leh, in i nuntakna sungah na a kisem khinsa liuliau na khempeuh gentehna hih pen suaitang hi dingin ah, suaitang hi ding, hih suaitang pen mun khat ah i ciah mawk om theih lo ahi. A zongte na zong in limtak a lei sung to in tua bang limtak a tawhkhiat khit ciangah tua pen hong lakhia in, tua lakhia suaitang pen a ngah ding kilawm vet lo hi napi in, a hiang aman hehpih huai, hehpih lo mahmah ahih ciangah Sancing kiangah, Sancing, San le Sancing hi tel keu. Sancing kiangah a va muh ciang hehpih huai sa. Aw, hih pen, hih ka suaitang pen, pia leng hoih ding hi ve aw. Ngaihsutna nei in. Sancing in va pai in amah kiang va pia. Sancing bangmah zong hih pen hong pia ing ci. Hih pen aman hehpih luat cianga a va piak hi. Sancing a deih le na sang ding, a deih kei le na sang lo ding. A san ciang aman nei ding. A neih tak ciang a lak cianga hih suai pen a kilakkhiatna mun a theih tuan kul tuan lo. Tua lai mun pan a va zonzon ngai lo. Zonkhiat khitsa pen ama kiangah sep khitsa khempeuh a khong a va piak pen, tua pen bang hiam cih leh lungdamna thu hi ve aw. Sep tawm ngai nawn lo. Halleluiah. Sepsa sitset a Topan hong piak aw hi maw. Tun pen hih suai bel san ngai in, khut tawh lak ngai in, a hiang gupna pen bangmah tawh san ngai lo hi maw. Tua dan bang i tak ding. Lungdam ngel lo ding ka hi a. Lungdam ding hi leh tua Jesu pen ka gumpa ka Topa ding ken zong deih ing. Ka nuntakna buppi a man na hong sem hen uh. Cia khensatna na neih. Kam zong pau het lo a. Aw, kei ahi cin mi Topa hong na it ahi mawk takin. Nak lungdam veng e. Nuam ing e. Lungdam veng e cih tak ciang lungdam he, lungdam lela. Maw. Suangsuang zan pau dan a, lungdam he ha, lungdam he la, dan bang ding a, i ngaihsut leh, hi tuan lo. Aw, ai takin, kei a ding hi mawk ai leh, lungdam ing e, ken tua Jesu deih ing e. Ama a ding bekin kei nungta ning e. Khensatna nei a, mi pawlkhatte a inn sungah. Tua khat vei a, Nipi ni a i sermon pan, Lai Siangtho ka simsim ciang kei gupna ka ngah ci ve maw. Lai Siangtho ka sim teh tua mun panin gupna ka ngah in ken man khensatna ka nei ci. Ei man tuni in a ute naute, mi tampi takin crusade ngak, camping ngak, na khat peuhpeuh pan tua dan bang kilamdan nading ngaihsun kha e. Pianthakna pen kilamdanna hi masa lo. Kilamdanna hi masa lo. Upna hangin Pasian hehpihna tawh gupna kingah. Amen. Na gamtatna uh hi leh na kisak theihpih khat hi uh hi, ci ngiat ei maw. Gamtatna hang hi lo. Ei up zawh luat man zong hi lo. Pasian hehpihna hang a tua pen a ngah ei ve maw. Hehpihna in nisialin eite kiangah tun Mangmuhna lian 3 a neu 20 ka sim dih ve ua. Mangmuhna lian 3 a neu 20na. En khawm pak ding e, tawpna dingin. Mangmuhna lian 3 a neu 20. I mu hia, kongkhak ah dingin kong ka hong kiu hi. Ka aw za-in kong hong honte kiangah lutin an ka ne khawm ding hi. Ka aw za-in, bang aw, ka aw cih takteh en Pasian hong awng lualuai i pil ah Topa hopihna ngah ding cih hi lo. Tua kong gen pen Pasian aw ahi ve. Halleluiah. Tua pen kongkhak hong kiukiu ka hi ta ve. Tua kongkhak hong kiu pen ka aw za-in, bangci ta keimah kongkhak gei dingin ka aw za-in kong hong honte kiangah lutin an ka ne khawm ding hi. Amah an ne khawm. Hih a gen khawm pen an ne khawm cih pen kilungtuak cihna. Maw, kilungkim tuak cihna. Lamton khawm, lawmta dan bang, tua dan bang an ne khawm a, i duh kibang, deih kibang. Ei siam hiam? Duh kibang, deih kibang, kilungkim khawm, amah tawh lunggulh, setsan, welcome, maw. Amah pen tua dan bang dinga, an ne khawm dinga, lungkimna nei. Tua dan bang mite tawh, amau tawh an ka ne khawm ding Topan ci. Halleluiah. Tua man tuni-in ah, na nuntakna sungah piangthak nai lo na hih leh zong, na nuntakna sungah hih lai sese zong hi loin, na inn a tun ciangin zong, na bathroom sungah, na lupna khekhuan ah, na lupna tungah, ahih kei leh veranda ah nang guakin inn tung khum ah kahto in, Pasian kiangah, Topa aw, tuni a kipat kei na ta ka hi nuam ta hi. Leitung nakte sang nang kong deihsa ta hi. Ka khangnona, ka nungakna, ka tangvalna, nupi ka hihna, ka deihsa, ka na hihna khempeuh nang kiangah ka vekin kong kipia hi. Kong kipumpiak hi. I surrender all ci a, Topa kiang na kisurrender ngiat a, nang deih bangin ka nungta ding a, nang deih bangin ka nuntakna ka kalsuan sawm ding a, nangman hong huh inla, kei deih dan hi nawn loin nang a ding tuni a kipanin khensatna ka nei hi, na cih nak leh, mite mai zong kul tuan lo, Pasian mai-ah i ki-apna pen Topan deih hi ve aw. Halleluiah. Lungsim takpi tawh Pasian mai na khensat nak leh tua pen nang a ding tua pen gupna na ngah ni hi na, tua ni-in Kha Siangtho hong kiguangin nuntakna laibu sungah na min hong kigelhsak ding hi. Halleluiah. Amen. Tua pen i nuntakna sungah ta hihna Topa hong pia ding a, ta i hih khit ciangin Topan hong pai ziauziau, hong nawlkhin ziauziau ngei nawn lo ding a, nang pen nisimin, ta i cihte pen a tungin, tena hi lai zong koi ta, koi ta min pen, ka tupa. Ha? Vansang. Amah bang pen, bangci ding a, a siapha zong thei ngai khol lo maw. Lam a pai ma, a pai thei ma, a nute na pate, Vansang pai, pai thei maw. Vansang pai, pai. Tua pen, bang hang a tua dan maw makaih, a ta uh hi ve. Ta hin a paisiam nading a, pattah in tua ciang a, amah buak a, a pai theih ciang a, a kim pan a nute pate kem kawm a, pai o, pai o, pai o, cin hi. A sawt a ciang amah buak hong tai belbel in. A pu kiang pai ding ciang a, a nute veng kei ci om nawn lo. Damdam a. A yang a innka lam a pusuah ding ciang a va delh kei. A pai nading lampi pen, lauhuai thei, tu kha thei, bang lo khat tuak kha thei ci tawh. A nute va delh ciang. A yang, hong kol sa deuh in a, sang kah theng hih ciang a. A nute sang a va kha in, sang a koih cip in, nitak ciang a dawn in. A yang amau le amau hih zawh ciang a. Sang a va kha ngai nawn lo, va dawn ngai nawn lo. Amau buak, amau buak va pai in, va ciah. A yang tua dan bang ciang, bang ciang damdam a kimuang e. Halleluiah. Ta i cih limlim pen. A pai theih ma, a nuih theih ma nangawn a, ta hihna ngah khin ta. Halleluiah. Tua ahih manin ta kei hi ing ci a, a kitel kei man hi lo, na nuntakna sungah upna tawh gupna na ngah ciangin, Pasian in tasa hong pia in, Lai Siangtho tel kei pah khol lo. Tapidaw nuntakna sung tel veva theih tuan khol lo. A yang tua dan bang pipi a, nang ta na hihna pen, upna tawh na neih ciangin, na lot ngah kei, kei Pasian ta hi mah ka leh hi lo, kei cih lot ngah lam tawh kisai lo. Upna tawh Jesu na upna pen. Na khantohna dia kimang a Topan koihsak hi. Halleluiah. Tua khit ciang Topan nang tavuan hong la dingin hong kem ding. Amen. Kei zong ka nuntakna sungah ka pianthak tung a Topa hong kepna peuh nasia veve ka sak maw. A tua lai mah thei keng. A yang tun ciang ka nung lam nuntakna pen ka nung et kik ciang kep cih tak mang na kem na na hi mawk kei. Halleluiah. Topa ompihna, hehpihna bel bangmah i tel loh lai in pen a na nasia semsem na na hi ei. Tun bel lungdam veva lo khol lo, bangci ding a nuam i sak luat om khol lo. Lamta le hang zong bangci ding a, a tua nidang a i lungdam mahmahna tua dan bang om lo kei khol lo. Maw, nidang kiban zo lo ai. Ai zong tua pen nidang a pen ei paisiam khol lo in. Tua lai bang a, tua Lai Siangtho sungah in na mit in hong puksak leh khelkhia inla, mitlang nih nei a hell khuk sung tun sangin mitlang khat bek nei a vantung gam tun hoih zaw. Na khut in hong puksak leh tan, tan vet in. Na khe in hong puksak leh tan in. Ci-a hong gen ei ve maw. Tuate khawng pen tel vet lo ve. A yang tua lai-a piangthak i ciang a i kilungdam in tan nuam mai e. I mit bang puksak zel ei ve maw. Muh nop kihau lua. Tua lai pen ei nau khang lo lai pen TV khawng om napi in en nei zo lo ciang maw. Mi TV khawng kimu nuam in, cinema khawng ki-en nuam in. A yang tapidaw hihna tawh tuate la hoih sa lo si. A yang i huan kha mi awng zaizai kei. Ei, ut kei ci kei. Mit tua lai khawng a pen kilawm mahmah i ciang a. Ka mit hoih khelkhia mahmah ding kei a le aw. Ci. Ka ni ei kilungto ei ci, khut hong kiving siausiau in. Hihte khawng tan vet leng utna khat om e. Tua dan bangte buai in a, a dan thei khol lo ve maw. Tua dan bang om toto. A yang tua pen Lai Siangtho pen a literal taka lak ding na na hi lo in a. Tua lai-a gospel paina in, upate khat tawh in a. Hih pen buai mahmah veng aw ci-in, Dalkhai pana Ngur lampi to a ka pai lai ua tua thu tong aw. Tua lai pen gospel pai le mi 20 nih kizui het hap hi ciam aw. In Pasian thu kikum ei ngai in tua pen amau gen teng kingai in a, zang luk kisa mahmah tua ka pai lai a bangci hiam ci. Na khut na khel, na sat hang, na mit na khelkhiat hangin, na mit muhna ma-a na lungsim pana hong kipan ahih ciangin, na khut hih lai a tat ma-in lungsim pana hehna hong pai masa ahih ciangin, hih na tan hangin hih pen na khelkhiat tuan kei tua pen a si ding hi tuan lo. Na lungsim pen Jesu uksak inla, nisimin tua pen sawltak Paul ka si ding a cih bangin na sihsihsak nak le hihte damdam hong tang lo ding hi. Halleluiah. Damdam a na lungsim na sihsihsak le na mitte hong ngawm mawk nawn lo ding hi, hong ci. Oh, i mawk ta maw. Na na tan man dektak hi ve. Na kheukheu man dektak hi ve, cin tua dan bang kong a ka ngaihsut kikkik ciang a, Lai Siangtho in a na gen bulpi pen lungsim na hi mawk ahi ve. Lungsim pen Topa in a i pumpi gupkhiat zong na sawm hi lo. Hih lungsim hi bek gupna na sawm pen. Halleluiah. Hih a om mawh mahmah pen Topa in note suang lungtang ka lakhia ding a, satak lungtang ka guan ding. Tua satak lungtang a cih pen Pasian kha ei sungah Topa in hong na guan a, tua tungtawn a amah i leh kimakaihsak nak le tua khempeuh hong na zawhpihpih ding na na hi. Tua ahih manin tuni i nuntakna sungah tua khempeuh i tel theih nading, ta hihna sungah Topa in hong koih theih nadingin ah, zawlta tawh motpai lo a, zawlta cih peuhmah pen den ciang kinusia ding e maw. Ta taktakte bek buh tak le buh lem maw. Den ciang hong kikhen ding. Ahi hang Topa Jesu in bel buh lem le buh tak bel dah tuk po khawmsak lel un, hih cin koih lel un. A hangin bang hiam cih leh buh lem na dawhkhiat lai un buh tak khawng bangci le dawhkhia kha thei deuh manin tu cin koih hithiat un, teng khawmsak phot un ci a maw. Tua mah banga pawlpi sungah zong nang piangthak kei teh kici kei thei om khol lo maw. A tua kikalah na pen om khawm ven ven van a hiam tua lai-ah a lakhia ding pen kua hiam cih leh i Topa Jesu in den ciang buh taktak teng pen i vantung lamah hong sengto ding a, buh a tuh khempeuh pen leitung hong cian ding e. Tua ahih manin tunin tua a tuhte pen kuate hiam cih leh zawltate. Zawlta khempeuh kimusia dingin ah, ta taktak pen vantung kilato. Tua lakto i om theih nadingin Jesu Gumpa le Topa sanga pianthakna kician, kician ka cih takte tua zong gen khial zel. Maw, kician cih pen hi lo zong pianthakna taktak zong hi lo lai, piangthak i hih ding pen thupi pen hi. Halleluiah. Khat veivei kiduhthawh lua in piangthak taktak, gupna kician, kitel sitset cih khawng kisawm in ah, pianthak tung kitel sitset tuan lopi maw. Tua hi ciangah tel sitset kisawm hi thei lo. Tua ciang ei pau bang, um ngeungau, um venvan cih khawng ki-uk ahi ve maw. Suangzangte bang ka pai ciangah um cip ci, um cip ci. Na hi tuan lo. Cip khawng lo hi lo, um hi lele maw. Upna tawh gupna i ngahna ka le pen tua pen a kicing a Topa in hong koihsak hi cih pen tuni hong pulak nuam hi. Bangbang in tuni hong paikhawmte sungah na nuntakna sungah Topa Kha Siangtho in thu hong gen a, kei a ding hi na cih theih leh tunin tu mahmah in zong khensatna nei a, halleluiah. A tuam a ki-apna zong sam tuan lo, aw, kei a ding hi, lungdam ing ei. Ka nuntakna Jesu a ding tua kipat in ah zangteng na cih naknak leh tuni pen nang a dingin ah gupna ni hi cih pen tunin pulak nuam hang. I pulak le i gen khempeuh i tan ciangin Topa thupha hong piaksak ta hen. Pa Pasian, tuni in ah Topa hih munah, tuni a Topa home crusade ka neihnate sung uah hong pai khempeuhte sung panin Topa ta hihna a nei khin honkhat om ding a, a kitel zo nai lo pawlkhat zong om ding. Ahi zong tu tungin ah Topa ka tel theih nadingun na kammal na thute nong pulaksak ka nuam uh hi. Amen. Pa Pasian, ta hihna in a haksa hi lo a, lungsim khensatna, lungsim khempeuh tawh deihna, nang a ding kipumpiakna le kipumapna ahih manin tuni in ah Topa tua lungsim Topa tuni in ah thupha hong piaksak ta in. Amen. Ka ngaihsutnate uh Topa nangman hong khentelsak thei ta in. Amen. Na minthanna hi ta hen. Amen. Nang deih bang Topa, nang deih bangbang a ci ngam dingin ah Topa ka nuntakna bup uah nangman thu hong neisa ta in. Amen. Nuamtakin Topa hih hunte nong zawhpih ka lung uh dam. MM makaite tungtawnin hih bang thute a pian nading a Topa amaute in ah, aw, phulung phul nang lei kha in pet let a cih mah bangin hong pet letsak na hih manin tua lungdamna kong ko hi. Tutung bek hi lo, paisa banah pai lai dingte zong Topa pawlpi sungah metna, hamphatna kha lamah ka ngah nading un ah na tate mikim sathau nilh ding lamah ka nuam uh hi. Amen. Inn sungah daihna nopna thupha om ta hen. Amen. Pai khempeuhte tungah zong na nopna thupha om ngiat ta hen. Amen. Nuamtak a hun nong zawhpih lungdamna ko in Jesu min tawh na hehpihna hong phat khawm Topa Pasian aw. Amen. Amen.